Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kembali lagi channel saya ZNV. ZNV. Oke guys, hari ini saya dapat orderan Next ini. Ini kita jemput penumpang dulu, guys. Ut. Ut. Buka lah, buka lagi. Apa ya kau? Ah, terus dewek lah, gitu. Bisa. Buka lah, ya. Lah, tanggung, jangan tutup. Ut. Ah, ada, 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 minum, minum, minum. Dem, sabar, sabar. Dem, minum aja. Eh, Dem, sabar. Ya. Ya, swadaya weh. Oh iya. Ya. Ya, gantung ya. Iya. Dak.